And out of laa date maa ni pata maa, I witnessed something about Fadilan. A ni nya artist nim maa kaman o yɛn chaŋ ka bɛ ti tooi Rukia ni o kana ti kpaai yɔɣu ti paaki maa ni. Ni yɛn che ka next concert maa nyin ŋun kam mi ni Fadilan daa yɔɣi o Rukia maa daa gbaagi a ka di nyɛli shee a daa kana show maa ni. Yi bi mi di daa shili n yɛli ya maa yaa, a mi din daa n-yɛ gaɣa ata, eh, ti ni daa ku chaŋ ka afa ti sabili ti ti ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti yɔɣi ya li, eh, ban ku kpe Fansi Garden Show maa ni yi ti ni lan labina. Ebet amaa daa maŋa sometimes laa performance maa a ni be community shɛli maa concede mi li Asanzali nim daa ʒi tooni maa naan zuɣu nanima maybe big men in the name of performance ka a ku chibi kom n kpaai che niriba maa shɛba yi niŋdi li nyama binshɛŋa beni mi a ni be environment shɛli kamani silimiinsi a ni kɔpili shɛli polo maa ban nini neei li mi ka bi nyɛli yɛltɔɣa shɛli Ebet Dagbaŋ ka ti be maa ka be north ka a ku tam stage zuɣu as an artist a performance puuni shɛli ka yɛn zaŋ kom n kpaai che fans maa ka zaŋ some fake nose che hali di daa ku nyɛ nose maa just to spice up but kom maa ŋuna eh kaman how program zuɣu ti galim ka feeli pam a yi duna stage ti yɔɣiri niriba kom it doesn't speak good about you maybe di yi nyɛ a bi nyɛli problem consider a ni be environment shɛli ni maa because show ku tooi niŋ ka ninkura ka din ni a ba ni taba a biya ni taba nanima sometimes gba ka bi ʒi tooni maa ni ku mi so n tooi mi ka nana gba zuɣu kanna nimaa mi ka a chɛri ka a kpuɣi kom n niŋ chɛba in the name of performance it's a disrespect the performance maa tiŋ shee ka a kɔpili maa ti malila ti culture ni ti way of living to a yi chaŋ ti kɔpi shɛba kom n ka ti n kpaari sa ti niriba stage zuɣu so consider ya yin be shɛli ka boori bihi noli n dii chaŋ ti be paaki maa ni ka a ku yɛn kpuɣi kom n dii kpaari chɛri niriba stage maa zuɣu ka bɛ bi kpuɣi li shɛli kamani how program zuɣu ti ni ni nyɛli shɛm laa move maa daa bi chaŋ di mi nyɛla rukia n lan bala yaa to Niriba pam ni rukia bɛ chaŋ ka bɛ ti sa waligu m-mixi waka n-cham niriba maa. Kom maa n-daa che maa, a mi kaman ti ti binshɛŋa beni di ka shɛli polo bee di bela ti Dagbaŋ ŋɔ eh ka ti zaa nya ti ni mali ti bipuɣimbihi n-walisiri shɛm ka bɛ shɛba beni di dolila la unaware ka so ku niŋ kom tara eh so di nim zaa you won't be happy ni a yɛli kaman a perform naai ka niŋ kom che maybe ka a tizopaɣa bee Bipuɣimbila so be nimaani ka di ʒiya kom maa niŋ sarima n-luhi o ni all other stuff. So consider ma lala performance maa di ka problem shɛli polo kam but a ni be environment shɛli ni maa it's very important ni a consider the the traditions like the culture di biɛhigu ni chani shɛm ka gba zaa tuui ni a maŋ biɛla a yi kuli niŋdi music ka wula n doli li ka di chani viɛnyɛliŋga. What's a decent girl, so tell me how you know all this. Still can't believe what we doing, girl, you got me so confused. The way you dey touching me, touching me, girl, you go blow my fuse. The girl them pretty for my DM, but to me you I choose, you I choose. I so baby she me, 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 yeah she me. Na a yi nyɛla new to our channel, ti yɛn ka a dihi notification ka subscribe anytime ti drop contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di piligu puuni. Peace out. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.